vivre vaincu sans gloire c'est mourir tous les jours. Aya ni amagambo yavuzwe na bwana Napoleon Bonaparte. Uyu nguyu abize amateka baramuzi. Yashaka kuvuga yuko burya kubaho ukabaho gutyo gusa nta nsinzi mu buzima bwawe ugira ntacyo byaba bimaze, ahubwo ni ugupfa by'iteka ryose. Yashaka kuvuga yuko umuntu agomba guharanira intsinzi mu buzima bwe bwose. Ariko ibi ntabwo turi butindeho cyane, ahubwo turajya mu gihugu cy'abaturanyi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, twivugire ku mugabo witwa Corneille Nangaa. Nawe ujya umugabo wajyaga umwumva ukamwibazaho ibibazo bitandukanye, ukibaza imbaraga aho azikura, ukibaza amateka ye, ukibaza ese yaba yarize, mbega ukamwibazaho ibibazo bitandukanye. Ariko uyu mugabo afite amateka maremare cyane muri politiki, ndetse nanone amateka atangaje abantu benshi bibazaho. Uyu Corneille Nangaa yavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na rimwe, avukira i Bagboya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Uele, rwose ni mu misozi y'aho ngaho miremire y'aho ngaho. Akaba ari umugabo mu bwana bwe waranzwe n'ikinyabupfura. Ibi nibyo byatumye abasha gukomeza mu mashuri abanza, ayisumbuye, ndetse bituma agera muri kaminuza y'i Kinshasa. Uyu mugabo bavuga yuko yari umugabo urangwa n'ikinyabupfura ndetse akaba n'umuhanga cyane. Ageze muri iyo kaminuza yo muri Kinshasa yize ibijyanye n'ubukungu, nibyo yameminurijemo arabirangiza. Abishoje uyu mugabo yakoze aho bita muri UNDP, ikigo cy'umuryango w'abibumbye gishinzwe ibijyanye n'amajyambere, ariko nanone akorera muri Afurika. Ibyo byatumye rero amenya birumvikana ibibazo Afurika ifite ubukungu n'uburyo ashobora kuba yabikemura. Uyu mugabo kuva icyo gihe cyose mukubwiye nta muntu n'umwe wari umuzi. Ntabwo yaje kumenyekana mu mwaka wa 2015 aho Felix Tshisekedi Tshilombo yamugize uyobora Seni cyangwa se komisiyo y'amatora muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri Seni yarahakoze kuva mu mwaka wa 2015, bigeze muri 2018 mu kwezi kwa 12 mu matora bahataniraga y'umukuru w'igihugu, nibwo uwitwa Felix Tshisekedi Tshilombo yatsindiraga kuba perezida wa Repubulika. Ibi rero abantu benshi ntabwo babivuzeho rumwe, kuko bavuze yuko bamwibiye. Felix Tshisekedi rero yagezweho koko muri iyo myaka 2019. Rero ntabwo uyu mugabo yiburiye, kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamushizeho ibirego by'uko ashobora kuba yaribye amafaranga yakoreshejwe mu matora, aho ni mu mwaka wa 2019. Ibi nabyo byanamusise agira amahirwe. Mu mwaka w'ibihumbi 2021 uyu mugabo yavuze yuko atagishaka gukorana na guverinoma ya Felix Tshisekedi Tshilombo, urumva ko yaragiye mu barwanya ubutegetsi. Uyu mugabo mu mwaka wa 2023 noneho yashinzwe icyo bita Alliance du Fleuve Congo. Iyi Alliance du Fleuve Congo ikaba yarahurije imitwe 17 ya politiki itavuga rumwe n'ishyaka rya Felix Tshisekedi, ndetse ahuriza n'indi mitwe ya gisirikari harimo na M23. Ibi rero nibyo bituma bavuga yuko uyu mugabo ari we mbata y'ibibazo biri ku ubu ngubu, ibibazo biri gutuma igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kijagaraye, kiri mu bibazo bikomeye muri kino gihe. Iki gihe rero mu mwaka wa 2024 mu kwezi kwa kabiri bashatse uburyo bashyira ibintu ku murongo. Uyu Corneille Nangaa agirwa umuhuzabikorwa wa Alliance du Fleuve Congo, yongerezwa na Bertrand Bisimwa, ndetse ubya gisirikare babishinga Sultan Makenga, ariwe n'ubundi ushinzwe ibikorwa bya gisirikare cya M23, nk'uko nayo bahaye mu biganiro bishize. Aba rero baba bakomeje kugira imbaraga cyane muri mwaka wa 2025 mu kwezi kwa mbere. Bafashe ibice birimo Sake, ibice birimo Masisi, ibice birimo Minova, ndetse barangije banafata Goma. Ibintu bitumvikanaga kuko mu mwaka wa 2012 M23 yigeze kugira imbaraga, ariko irongera isubizwa inyuma. Ariko bitewe n'uko na gahunda z'uyu mugabo Corneille Nangaa, ibi byatumye agira imbaraga cyane. Mu mwaka wa 2023 mu ntangiriro Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo
yatangaje yuko ibikorwa bya AFC biri inyuma n'umugabo witwa Joseph Kabila, akaba ari we yanze mu kwiyamamaza arangije atera inkunga umutwe uzahirika ubutegetsi mu mwaka w'ibihumbi 2024 mu kwezi kwa karindwi. Uyu mugabo Corneille Nangaa ndetse n'abo bafatanyije bakatiwe n'urukiko rwa Kongo igihano cy'urupfu bitewe n'uko baregwa ubugambanyi no kujya mu mitwe y'iterabwoba, bituma bakatirwa igihano cy'urupfu. Nubwo ibyo byose byabaye byo gukatirwa n'iki no kutavugwaho rumwe, ariko uyu Corneille Nangaa yagiye agaragaza ko ari umugabo ukomeye cyane, dore ko yanivugiye kuri Reuters avuga yuko gahunda ihari nta yindi, ntabwo ari ugufata Goma gusa, ahubwo ni ukugenda bagakuraho Felix Tshisekedi bakagenda bagafata na Kinshasa. Bivuze ngo ni ukugenda noneho bagafata igihugu cyose. Turabibutsa ko M23 iri muri Alliance du Fleuve Congo. Icyo bagamije nta kindi ni ukugira ngo bahananire uburenganzira bw'abanyekongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bamagane amagambo mabi cyangwa se y'urwango, baharanire ukwishyira kwizana kwa buri mukongomani. Iki kikaba ari cyo baba bifuza, kugira ngo nibinaba ngombwa babe babasha kujyana mu masezerano baganire na guverinoma ya Kongo. Ariko guverinoma ya Kongo yo ikaba ivuga yuko itagomba kugirana ibiganiro na M23 kubera ko bavuga yuko M23 ari igikonoshwa gishyigikiye ahubwo n'u Rwanda, hakaba u Rwanda rubyihishe inyuma. Iyi rero uyu Corneille Nangaa urumva ko izi mbaraga ze ahantu azikura, benshi bakanavuga yuko aricyo kizatuma iyi M23 igera kure cyane, bitewe n'uko mbere M23 wenda harimo abantu batazi neza ibya guverinoma ya Kongo nk'uyu mugabo witwa Corneille Nangaa. Corneille Nangaa rero wa mbere uramutse umubonye ukuntu yari ameze, yari umugabo ubona wambaye amakoti, wambaye inkweto za congo, inkweto bebona ko ari umuntu ufite ubwanwa buconze, ugasatsi kogoshe neza, mbega nk'umuntu wo mu biro. Ariko ubu ngubu uko agaragara uramutse umubonye wagira ngo ntabwo ari we, uko agaragara nk'umugabo noneho ufite imvi, uhora wambaye imyenda ya gisirikare, ugaragara agenda n'amaguru ahura n'abaturage batandukanye, bakavuga ko uyu mugabo ari umugabo koko waje kugira ngo akore impinduramatwara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni umugabo ubasha kuvuga Igifaransa, akavuga Icyongereza, ku buryo uyu mugabo muri demokarasi, muri diplomasi, muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubona ko atesheje umutwe kiriya gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Akaba avuga yuko gahunda nta yindi ari ukugira ngo akomeze agere i Kinshasa. N'ubu ngubu tuvugana bari kurwana bagira ngo bagere i Bukavu, ariko nanone gahunda ihari izwi neza cyane nuko bagomba guhagarika imirwano, igahagarara imirwano, kubera yuko aribyo byimenyejweho mu nama yabaye muri East African and SADC Summit, kugira ngo babe babasha guhagarara ntibagire imirwano n'imwe iba. Ariko turibaza ngo ese iyi mirwano bazabasha kuyihagarika? Ese nta ruhande rumwe rushobora kuzatera urundi? Ushobora kubyandika nawe muri comment ukagira ibyo utubwira ku bijyanye n'iki kiganiro wahaye kuri Corneille Nangaa. Ntiwibagirwe gukora subscribe umukozi ibiganiro, ukunze ibiganiro byacu, kugira ngo natwe dukomeze dushyiremo imbaraga dukorere ibiganiro birenze ibingibi. Murakoze cyane, ndabakunda.